Sambia basado lah. Eloklah mandongkan, dah dipikia dulu, iyo karajo yo ka dipabuek. Malang si padusi, talampau cemburu, oi parangai uda tambah babuek-buek. Arek-arek lungga-lungga, jan arek bahana, arek-arek lungga-lungga, jan lungga bahana, kurang arek kurang lungga, tangga kana bahana, arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Bantu share ciek sanak yo yang baru bagabuang, bantu share. Bantu share-nyo, penonton kito masih 70. Soalnyo live terhenti tadi. Jadi bantu share dulu, baru kito open request. Kalau lah cemburu itu tandonyo sayang, kok balabiah bana tando bini lah berang. Banyak lah tabaliak di zaman sakarang, cemburu laki-laki labiah bana lah kato urang. Arek-arek lungga-lungga, jan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Kurang arek kurang lungga, talampau bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Oi, jikok bajodoh, oi, jo panyanyi, usahlah cemburu, oi, di dalam hati. Yo urang pagurauan, denda banyak garahnyo, yo tapi sainggo Ba sanak, jadi kalau yang baru bagabuang, bantu share dulu yo, baru kami open request. Jadi requestnyo dari tadi ado Suayan Balengek. Oh, jan malala juo dek Uda, oi. Jan lah malala juo. Ah, itu dah. Mantap, kecek Bang Atrizan Fitra. Gayang palonyo Intan, ah, deh. Apo requestan lai sanak yang lah share, tolong requestan di situ, soalnyo mic lah di awak. Mohon maaf, live sabanta ko ilang karano ado gangguan teknis. Amak, oi amak. Hoyak sampai pagi ni yo kecek ni Asna. Jadi ni cuma sawerannyo alun masuak-masuak dari tadi ni. Kalau ado saweran masuak, kito akan hoyak sampai pagi yo. BRI link ado di situ, dan nomor BRI awak ado lo di sinan, ndak, Mak? Mak ganti, Mak. Yo, model tu? Ah, yo. Jadi, kalau ado sanak yang ingin berdonasi, bisa di ateh namo Rio Anggara WB. Oh, dan ado nomor rekeningnyo di situ. Bisa berdonasi untuk tim kami di siko, bia makin mantap kami mambawaannyo. Awak lah share dah. Oke. Jan lupo lagu Rindu Ayah, spesial Ayah Rindu. Ah. Ayah Rindu Alam Indah, kecek Rina Andika. Spesial Ayah Rindu Alam Indah untuk Pak Rey Utami. Itunyo mana Bang Edi Syakira? Makasih banyak, Bang Edi. Oke, Uda Ria Lovers, tarimo kasih banyak lah manonton dari awal sampai kini. Kini lah rami, alhamdulillah. Tarimo kasih banyak supportnyo untuk Uni Ria Lovers. Jan lupo share-nyo tadi ni, dukungan Uni sangat mambantu kami. Yang lah share, kami ucapkan tarimo kasih banyak. jo gadih palalau urang tanio, jo gadih palalau urang tak suko. Janlah malala juo dek buyuang, oi, janlah malala juo. Janlah malala juo dek buyuang, oi, janlah malala juo. Eloklah buyuang ingek pasan pulo ayah jo mandeh, jo bujang palala gadih ndak suko, jo bujang palala urang tanio. Apo lagu Bang Rafael Trihari Saputra? Juo dek adiak, oi, janlah malala juo. Janlah malala juo dek adiak, oi, janlah malala juo. Kok bantuak lai rancak, tapi awak gadih palala, jo gadih palala urang ndak suko. Apo lagu dah? Apo lagu dah Rafael Trihari Saputra? Tolong requestannyo diimbaukan baliak, di komen baliak di siko yo. Apo requestan Uda tadi? Apo lagunyo tadi? Bujang Marando, Da. Bujang Marando alah tadi Bang Rafael, alah awak puta tadi. Yang lain lah Bang Rafael Trihari. Yang lain? Bujang Marando alah tadi. Ka baulang Marando baliak. Ah. Yang lain lah Bang Rafael, yang itu lah diputa, jadi kalau diulang baliak harus disawer, ya. Oyak Lapua. Oyak, Caca, nyanyilah lai ciek. Nyanyilah ciek. Langsung. Langsung, Mak. Ciek lagu lai, Mak. Tuka bulu. Anjiang dikuruak, Mak. Iyo. Oh, selamat malam Munisipal ya, baru bagabuang. Welta di sampiang awak baru dah, baru pulang lai. Welta sadang minum, istirahat sabanta. Dek urang banyak cubolah danga lah nan kanduang, oi, dialiah carito urang baburu. Di ma nyo anjiang ka bakaja lah dah kanduang, oi, nan babao anjiang tuka bulu. Tiok minggu anjiang batuka lah dah kanduang, oi, apo bana nan uda cari. Lah dicubo mambukak kala lah dah kanduang, oi, anjiang batino nan curi. Anjiang kawan nan lah ka bangkai, anjiang uda mogok dikajaran, dibukak raso ka sampai kironyo bamanuang, oi, duduak di karan. Co ikolah anjiang tuka bulu, rasolah ka dapek nan di hati, jan ka mabikannyo buru lah dah kanduang, oi, anjiang nan lainnyo ka jadi. Agi taruih, Mak. Jan ka mabikannyo buru lah dah kanduang, taruih, Mak. Oi, anjiang batino nyo ka jadi. Uda bana yo dah nan lah salah, anjiang nan babao tuka bulu, anjiang mogok nan babakaja lah dah kanduang, oi, dipaburuan dapek malu. Anjiang mogok nan babakaja lah lalai, oi, di Dek urang banyak cubolah danga lah dah kanduang, oi, dialiah carito urang paburu. Di ma nyo anjiang ka bakaja lah dunsanak, oi, nan babao anjiang tuka bulu. Tiok minggu anjiang batuka lah dunsanak, oi, apo bana nan uda cari. Lah dicubo mambukak kala lah dah kanduang, oi, anjiang nan lainnyo ka jadi. Anjiang kawan lah tabangkai, anjiang uda mogok dikajaran, dibukak raso ka sampai kironyo bamanuang, ai duduak di karan. Co ikolah anjiang tu Rizal lah lupo. Indak, Bang, lain ndak lupo lah, Bang. Tadi sadang ka lua, Bang, jadi tak tabaco komen. Mohon maaf. Komen ulang requestnyo lai, Bang, yo. Komen ulang. Lah dakek Atriza Noviza, lai masih ingek awak, Bang. Ndak mungkin awak lupo doh, Bang, eh. Iko Uni Welta di siko. Welta, tolong mana? Nah, Uni Welta di siko baru. Alun pulang Uni tu lai. Istirahat sabanta Uni Welta lu nak. Istirahat sabanta lu ni. Simpang lah ampek suko mananti, Padang Tujuah nan jo pinangan, di sinan dulu uda bajanji arek bakato bana. Di mana? Di sinan dulu uda bajanji, bajanji arek bakato bana. Jadi Uda Yosi, biko, siap biko, lubiak sawo, yo. Simpang lah tigo bakabulawe, indak pueh da mato mamandang, hati den harok yo harok cameh, cameh ko uda diambiak urang, hati den harok yo harok cameh. Cameh ko uda diambiak urang. Gelo baliku batang sinurui, ikan jo tasabuik balarangan. Kota dorong dangan jualah suruik, antah ko uda dalam pinangan. Kota dorong dangan jualah suruik, antah ko uda dalam pinangan. Tapuak ami-ami dah bilalang kupu-kupu. Kok lelang bajadi, ndak usah malu-malu. Tapuak ami-ami dah bilalang ramo-ramo. Lelang bajadi, ndak usah lamo-lamo. Janiah aianyo batang Pasaman, tapian mandi rang mudo-mudo, uda kok lapeh nan dari tangan, sakota Padang nan ka gantinyo, uda kok lapeh nan dari tangan, saisi dunia nan ka gantinyo. Gelo baliku batang sinurui, ikannyo tasabuik balarangan. Kota dorong dangan jualah suruik, antah ko uda dalam pinangan. Kota dorong dangan jualah suruik, antah ko uda dalam pinangan. Tapuak ami-ami bilalang ramo-ramo, kok lai lah ka bajadi, ndak usah lamo-lamo. Tapuak ami-ami bilalang kupu-kupu, kok lai lah ka bajadi, capek-capek bali. di Kulambu. Oi nan badendang di patang hari, oi nan badendang parintah rusuah, batanyo den daya bakeh Pak Haji, apo saraiknyo kawin batambuah, batanyo den daya bakeh Pak Haji, apo saraiknyo kawin batambuah. Kelok baliku batang sinuruik, ikannyo tasabuik balarangan. Kok ka dorong dalam jua lah suruik, antah kok uda dalam pinangan. Kok ka dorong dalam jua lah suruik, antah kok uda dalam pinangan. Sabuik ami-ami dami lalang kupu-kupu, kok lai lah ka bajadi capek-capek bali kulambu. Sabuik ami-ami dami lalang ramo-ramo, kok lai lah ka bajadi ndak usah lamo-lamo. Lapehkan den ayah dari doso, ayah Gilang, oi, onde mak, oi, dari doso. Pilin bapilin si tali rantai, ka tali biduak awai ka muaro, oi, da kanduang, oi, onde mak, oi, ka muaro. Kirim bakirim dah kok indak sampai, ati lah mabuak awai kaduonyo. Oh, lalai, oi, onde dawai kaduonyo. Ah, baa Bang Yose lah kami bawaan lubuak saonyo tu. Tadi Bang Yose batanyo, "Ma nomor rekening kah?" cek. Ah, nomor rekening lah awak cantumkan di sinan sanak. Ado yang batanyo, "Oh, bara jamputan untuak acara baralek?" Kami jamputan untuak acara baralek, bisa dicek di WA sanak. Ado grup WA awak di situ, dan ado nomor WA awak bisa ditanyo di situ. Rokok, Bang. Sabaliak ni Welta, oh, dak bisa kini doh Bang Andriza, soalnyo ari lah malam. Kito cubo lagu yang lain, yang lain Bang Andriza. Yang lain lagu lain. Jadi kalau dunsanak ingin maundang kami ka acara baralek, kami lah siap untuk manghadiri. Jamputannyo bisa awak chat di WA yo. Salam dari Jakarta, M Rida. Inang Payokumbuah ciek sanak. Ah, nomor rekening lah ado di deskripsi nah, Bang Yose. Silakan catat di situ dan langsung dikirim. Beko ado laporannyo di awak tu. Indang Payokumbuah ciek sanak. Indang Payokumbuah ado, Jan. Oh, ah. Janganlah kalah, Dajan. Dajan kalah mani warna mah, cek urang. Jangan mancur. Sia namo yang pakai saluang partamo tadi dunsanak? Namonyo Amri Putra Bungsu, biaso dipanggil Meri. Yo. Amri Putra Buruak namonyo. Indang Payokumbuah ciek sanak, jadi Anas Piliang minta lagu Sayan Cik Rio. Salam dari Budi Bule dari Pauah Panta, Bang. Salam baliak, Bang. Kepor Boy, Koper Boy. Siap, kecek Uda Yosi. Oke, ditunggu ya, Bang, ya. Bisa dicalian katip iko kalau lah masuak. Tutuik, tutuik lah jo basi Jombang, kecek Rinal Caniago. Uni yang pakai jaket coklat suaronyo segeh bana, ondeh. Uni Caca namonyo nah. Caca, oi, lambaikan tangan ke kamera. Oi, Caca. Dan namo Uni Welta sorang lai. Ah, Uni Welta tu Mang Iyo. Uni tu ka kami buek kaset, eh, ndak kaset doh, video klip. Dan tim yang lain, Intan, Devi, Caca, itu mungkin insya Allah dalam waktu dekat kami mambuek video klip. Jangan lupa tonton di channel Rio Anggara WB. Uda Yose, salam dari Maninjau sanak, Rio. Iyo, salam baliak Uda Yose. Semoga sehat selalu di Maninjau. Kalau ndak bisa, kasetnyo tingga, yang lain yang dapek, apo, limit awak dakek lai nyo kan. Palingan kami bisa limit duo lagu lai. Dajan, tolong jan manyuruak, Dajan. Kirim salam dari Abel Mulia di Pauah, salam baliak Koper. Salam Puncak Lakang. Salam dari Cilegon, salam baliak Zalman. Ratok Padiampo, kecek Bang Adriza Novitra. Ah, Datuak Padiampu ciek lu, Kak Welta. Datuak Padiampu, Kak Welta. Ah, lupo kasetnyo tingga. Sukses terus Dario dari Jakarta. Sugigi, Sugigi Gigi. Ah, selamat malam, Uda. Tusuk gigi. Ah, kapalo acok tantuak kecek ni, jadi lupo lagu e. Tak acok tantuak di dalam kapalo, baa caro malagan. Ah, lagu, agiah lagu Cirebon hadir. Selamat malam, Zalia Servi. Da Saluang Indang Payokumbuah ciek da, onde-onde Indang Payokumbuah ciek. Salam dari Jakarta. Dapek irama, Kak? Ndak dapek doh. Ah, awak lah request ciek dulu lah. Awak lah lamo bana lagu awak ndak ado dibawaan urang. Ah, Cindua Takacau Hari Lah Ujan. Ah, itu. Acara di ma kini ko, sanak? Di Bukik Sineh, sanak. Ah, itulah, jan Indang Payokumbuah ajo kana lu, yang lain kalau ndak takana. Mungkin bisa request yang lain, sanak, yo, kito bawaan. Ah, Singgalang Jaya, ciek dulu. Ah, itu nyo nah. Ilumnyo dapek lai, Kak Welta? Singgalang Jaya. Geser se ka Lenggang Kolodo. Hah? Hah? Lenggang nan Godo. Lenggang nan Gondo. Kito geser ka situ, yo. Basi Jombang tu lah, agiah ciek. Basi Jombang. Buliah gabuang da Uni Leni Marlina, buliah Uni Leni. Kami dak ado hambatan doh. Di siko banyak yang bagabuang baru ko. Tidak ada hambatan di kami yang ingin bagabuang. Cuman biaya daftar aja banyak. Lain dak ado, Uni. Jan lupo untuak share sanak yo. Kalau indak Saluang Singgalang oyak kapua ciek da. Ucup. Dajan baa carito e ko lah mono. Ah, Abang Yose kalau request duo, yo memang harus disawer den Abang Yose. Basi Jombang permintaan dari Jakarta. Arek-arek lungga-lungga ciek. Mungkin Ajon tagak di gitar se dulu mungkin. Ah, dak baa doh. Ayo kecek bagageh nangkak gitar. Salam dari Cianjur, salam balik. Minta lagu Talago Biru lah tadi nak. Talago Biru lah tadi Bah, Bahril. Bah Izam. Salam untuk Ayah Rey, untuk Pak Rey Rindu Alam Indah, ado yang nitip salam dari Rina Andika. Rantau di Pajauah ni. Oke. Selamat malam untuk Bang Jasril yang sedang menonton. Uda Yosi katagihan ma-request mancuaknyo, silakan disawer dulu, Bang, yo. Janjo alai atok janjang bah, gunjuang ampek di ateh janjang, oi 40 nan di bawah, awak tajungkang kini bamerek. Oi, pasa bantuak kasiah ka kanduang, tadorong amek nan apak amananai. Oi, minyak sakali saminggu, hari Salasa jo hari Sabtu. Janyo lai tinggi lah bukik, alang-alang lah tampek batanan, ragu-ragu lah ari nan sadang tinggi, ari lah kuat juo. Sadang kasiah lah badun bacarai, mangko kini baliak sajo kami tadorong dek kato adiak nan lah patuih lah badan batamu. Salam untuk Uni Sifa Alia yang lah payah mancari live-nyo dari tadi. Mohon maaf, mungkin indak ado laporannyo tadi. Kalau malu di bantai kami, indak badan masih ngajo adiak juo nak ondeh alai. Uni Sifa Alia mungkin masih hadir. Agus Arianto, iyo, kecek Uda Agus, iyo, Da. Jannyo walai tinggi bukiknyo, sitaratai tampak nan dari kandang batu manurun jalan ka Ombilin Kuantan Tunggal. Biaronyo kasiah ka kanduang, ko tak sampai sayang ko indak, jadi lalu kanduang lah lengah, jo nan lain denai dibari, arok sajo lah tuan den juo. Terima kasih untuk Bang Antriza, alah jadi penonton terbaik. Dan Bang Antoni, jangan lupa untuk share. Banyak penonton terbaik kita yang masuk. Jannyo walai lapeh nan dari bukik tinggi andak manjalang, Padang Panjang kotanyo, di lingkuang bukik banyaklah urang bakadai kain baitu, di ari pakan urang balanjo. Sabana rami mangko ka rusak dalam hati, sadangnyo arek kasiah sayang nan dek Uda diganjua suruik kini tacurah, keh nan lain tapi baalah, mangatokan kasiah tak mungkin babaliak lai nan tapaso dilapeh sajo lah kanduang oi juo. Janyo alai lah kami. Da John, tolong jangan malu-malu ya, nanti duitnya malu-malu pula nanti keluarnya. Dari tadi malu-malu juga engkau. Nanti aku marah sama engkau nanti. Sudah aku imbaukan pakai mic ini. Eh, merah muka Da John tadi. Ya, kandak je, aku tambah sirah, aku selalu lai. Istirahat, Amri Putra Bungsu dulu. Tarimo kasih banyak Rio, Niwelta, Intan, sadonyo tahibur awak yang di rantau. Oke, tarimo kasih banyak juo untuak Adriza, kami sangaik sanang lah tarhibur dunsanak kito yang di parantauan ko. Kami memang itu tujuan kami untuak manghibur dunsanak yang di parantauan dan yang di kampuang. Eh, dikijoanyo den, ai dihaonyo den, aden ndak namuah doh, oi, dikijoanyo juo baru. Dek ulah kelok bakelok tatumbuak di simpang tigo, dek ulah kijok makijok takijok calon mintuo. Ai diamboanyo den ai, dihaonyo den ai, aden ndak namuah doh, oi, dikijoanyo juo baru. Dek ulah kelok bakelok tatumbuak ka simpang tigo, dek ulah kijok makijok takijok calon mintuo. Oi, dikijoanyo den ai, dikijoanyo den, aden ndak namuah doh. Dikijoanyo juo baru. Kok banamo lah siriah langko, siriah jo pinang, talataknyo, batambunyo, kok elok cari banian di bueknyo. Onde nan kanduang oi, ragu lah den dinyo, olah leba, olah pulang, bacari banian lah den dinyo. Babelok jalan lah babelok, babelok adalah ka muaro, di ma lah ati indak ka elok, adek kanduang sansaronyo. Ai dikijoanyo den ai, dihaonyo den ai, aden ndak namuah doh, oi, dikijoanyo juo baru. Ai nan bakandak samo dibari, bakato kami, oi, asa malam ko ilang ka mano dek dang. dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok babang di sana, mengendarai kereta malam. Jugi, jagi, jugi, jagi, ju. Kereta berangkat. Jugi, jagi, jugi, jagi, ju. Hatiku gembira. Jugi, jagi, jugi, jagi, ju. Kereta berangkat. Jugi, jagi, jugi, jagi, ju. Hatiku gembira. Oi, nan bakandak samo dibari, kandakkan lagu. Oi, nan taraso di manyo udah ka dapek bini, oi, sampiang amak babao juo. Oi, ari lah laruik, oi, tangah malam, oi, nan bagurau dai, indak ka lamo, pakai dek kanduang si cincin intan, tampangkan denai, oi, dek kileknyo, pakai dek kanduang si cincin intan, tampangkan denai, oi, dek kileknyo, oi. Oi, dek mamak kanduang, ambuilah saluang baganti kami. Oi, mandendangnyo bajoak ajuang, oi, samo ajuang jauah tasisia. Oi, dagang hino bajoak ajuang, oi, samo ajuang jauah tasisia. Oi, dagang hino. Kok pandai dia tu, ada bukti tu lah. Nah, ya, banyak benda sebuah lah. Tak rapek dalam tu. Jalu-jalu lah di dalam parang, makanan anak Siti urang rimbo, ya Siti urang rimbo nan kanduang. Kalau baitu nan ka rancak, gurau di siko salasainyo, ya salasainyo nan kanduang. Batua merah diambiak panembok, panembok sumua tapian mandi, tapian mandi nan kanduang. Barilah-rilah lah kito nan elok, ibarat urang bajua bali, bajua bali nan kanduang. Kilek-kilek lai tapi indak, indak namuah jalan lai, indak namuah jalan lai. Gulai iyo lah tibo, indak namuah jalan lai, indak namuah jalan lai. Jikok ado jarum nan patah, usah disimpan dalam peti, dibuang sajo ka balakang. nan lah tibo, ai, nan kanduang, ai, nan lah tibo. Duduaklah mamak di nan pandai, ai, dek nan kanduang dadangakan bilah, dangakan bilah nan kanduang. Walaupun badan ko bacarai, ai, nan pokok ati indak barubah, ai, indak barubah nan kanduang. Oke, dunsanak sadonyo. Baa lai mantap acara kami malam kini, sanak. Kalau lai mantap, mano like-nyo ndak ado nampak, sanak, eh? Mano like-nyo ndak ado nampak ko? Lapeh dagang ka kampuang je. Jadi, kalau dunsanak yang ingin berdonasi, iyo lai mantap acara kami, kami adoan untuak selanjutnyo. Soalnyo kami membutuhkan biaya keluar, jadi mungkin ado bantuan dari dunsanak banyak saketeknyo, alhamdulillah akan kami tarimo. Jadi ado di sinan, di deskripsi, ado ateh namo Rio Anggara. Bantulah kami di situ, banyak saketeknyo akan kami syukuri bantuan dari dunsanak. Dima baotak ko, Mak? Kami di Bukik Sileh acara kami adoan. Dan untuak dunsanak yang ingin maundang acara baralek, bisa langsuang chat kami via WA, WA ado, dan langsuang telepon ka nomor awak. Mantap sanak, kecek Bang Agus Arianto. Mantap, kecek Uni Murni Naza. Mantap, Mak. Madam, madam. Yo, tarimo kasih banyak. Like-nyo sabanyak mungkin, sanak, yo. Iko lah garau suaro, sanak. Kopi alun taminum abih-abih ni tu. Jadi, sampai ari lah malam. Mungkin ado nak pertanyaan dari dunsanak sadonyo di siko yang ingin batanyo ka awak. Bia awak jawek tarago lai live ko. Mantap tu Rio Iswandi, kecek Uda. Yo, tarimo kasih banyak. Salam dari Dan Edi di Lampau Rolling Stone di Balai-Balai Pauah. Salamaik malam, Uda Koper Boy, Indra Kelana, Bang Atrizal. Yo, mantap, kecek Indra Kelana. Yo, lai ganteng awak, Bang Indra. Alah bisa babini ciek lai. Bukik Sileh dari mano, dakek mano, Mak? Dam-dam Bukik Sileh di Taratak Panehnyo. Oke, Mak, aman. Jadi, kalau ado yang ingin donasi, bisa di nomor rekening kami. Yang ingin bagabuang di grup WA, bisa klik linknyo. Nah, dan yang ingin bagabuang ka siko manonton sacaro lansuang, bisa juo. Kami acara duo kali saminggu, hari Selasa jo hari Sabtu. Nah, mungkin kemungkinan minggu bisuak kami adoan acara tari piriang jo randai. Lah siap tari piriang, Dajon? Lah siap tari piriang, Dajon? Siko duduak, Dajon. Nak nampak muko Dajon tu saketek. Ndak baa mangopi di siko, Dajon. Salam kompak, yo, salero ambo bana, Mak. Salam kompak. Ikonyo jadi dunsanak kito, kami akan maadokan acara tari piriang jo randai. Tari piriang jo randai hari Sabtu, jan lupo tonton kami hari Sabtu bisuak acara randai jo tari piriang. Masih ado Kak Welda mungkin di situ. Mantap gambarnyo ko, gitu. Iko Dajon Intan ini, baliau lah bajanji jo kami, tolong mic ciek lai dah. Tu mic-nyo nah. Lagu Rindu Ayah, dima kampuangnyo anak dendang awak ko, sanak, kampuang lai dakek rumah awak jo nyo dah. Dakek-dakeknyo, jaraknyo agak 5 kilo. Halo? Halo? Iko Dajon, iyo bajanji Dajon, maadon acara apo? Acara apo? Tari piriang. Tari piriang, yo. Ah, iyo, nah. Ah, hari Sabtu bisuak kito maadon acara tari piriang, nak, Dajon? Ah, deh, deh. Pak Sipat manyo yang lah bajanji, Pak Bat. Uni Sifal yo batanyo, manonyo Pak Sipat tu, Pak Sidibing, cek. Ah, iyo bajanji maadon acara randai. Ayo hari Minggu bisuak. Hari Minggu, hari Sabtu? Hari Sabtu. Ah, hari Sabtu. Jadi, jan lupo tonton acara kami, randai jo tari piriang, kami adokan duo acara. Ah, tu Amri Putra khusus lewat di balakang itu. Tampeknyo di siko. Tampeknyo di siko lai, utamuik kiro-kiro. Iyo. Bisa? Bisa kan? Ai, lai bisa, nah. Bisa? Ha. Salam anak rantau. Bukik Siliah di ma sanak, kampuang awak, Mak? Kampuang awak mah sanak, Usdiman Pakanbaru, di Bukik Siliah di Taratak Paneh dah. Sakampuang awak. Jadi, lai setuju kiro-kiro kami adoan acara randai jo tari piriang? Mano setujunyo ka sanak? Kami live-nyo hari Sabtu jam 8, insyaallah mulai. Cuman talambek-lambeknyo sampai jam 9 lah mulainyo. Tapi kami usahoan jam 8 lah mulai, jadi persiapan dari sore. Kalau bisa, tari piriang jo randai tu sore lah tibo di siko deh. Siap dah, Jon? Pak Subat, siap? Jadi tibo hari Sabtu di siko sore. Siap, kecek dah, Jon, ya. Ah, ado ndak pertanyaan? Mamak-mamak, etek-etek kami dapek salam dari Duta Wisata Kabupaten Solok, samangek taruih, Mak, kecek Dam-dam. Ah, yo, samangek. Jan lupo kirim donasinyo, yo, dah. Ka bapantun budi bule agak sanabu. Tanam cikaru di tapi aia, tanam sidingin di halaman. Ah, di halaman, di urang kapa nan balayia, di awak balabuah nan bajalan, ondeh. Setuju bana tu kecek Ulfa Zakia, Solok Selatan hadir. Ah, jadi yang baru hadir, salamaik malam. Mano lah talambek hadir mungkin. Ah, itu sajo mungkin yang akan kito bahas. Bata mandanga acara ko, Suhardi Kopral. Ambo setuju kecek Rina Andika. Ah, yo, tarimo kasih banyak, Uni. Jadi, untuk Pak Rai Rindu Alam Indah dan Bang Jasril, untuk Uni Sipa Alia, kami akan maadokan acara randai hari Sabtu bisuak. Jan lupo tonton, deh. Ah, jadi kalau lai setuju, alhamdulillah. Mungkin ado ndak dunsanak yang ingin berdonasi, masih kami tunggu di nomor rekening awak atas namo Rio Anggara. Konfirmasi langsung di nomor WA itu, nomor awak juo. Mudah-mudahan ado yang ingin berdonasi, sanak, masih kami tunggu. Untuak maadokan acara bisuak ko, tambah-tambah mambali kopi. Dima acara ko ka dibuek dah, masih di tampek siko dah. Desrianto, masih di siko kami buek acaranyo. Lampung setuju. Apo namo randainyo, Rio? Apo randainyo, Pak Sibat? Caca apo? Ginjuang Sati Koto Tenggih. Ha, namo tari piriangnyo apo dah, Jon? Tari piriang apo namonyo? Jadi kami mantan undangan bisuak duo lansuang, tari piriang jo randai. Acara akan kami buek, mungkin ado dunsanak yang ingin berdonasi untuk manambah-nambah itu dan bisa untuk melancarkan acara itu tu. Soalnyo mungkin kemungkinan bana walaupun apo kami membutuhkan biaya tu banyak. Mungkin ado santunan dari dunsanak dari perantauan ko. Manyo, dunsanak dari perantauan ko. Satiok awak baco donasi, dak ado komentar masuak dek awak carito. Mantap bana sanak. Jadi, kalau seandainyo ndak ado pertanyaan lain, mungkin acara akan kami usaikan. Jadi, kalau ingin batanyo baliak, catat nomor WA awak ado di deskripsi. Dan link fanspage iko jan sampai lupo diikuti, bia tahu live-nyo bilo mulai baliak, ado laporannyo ka FB dunsanak. Mantap bana sanak Davito Piliang. Ah, iyo. Isman Is, mantap tu Rio kecek Isman Is. Iyo, samo-samo dah. Mudahan lancar acara kami minggu bisuak dah. Dan kemungkinan acara mungkin sampai malam ko, sanggo iko dulu sampai ari lah malam, lah manapi jam 12, lah 3 jam labiah kami live. Dari jam 9 tadi. Mungkin penghujung acara, hidup kesenian Minang kecek Koper Boy. Penghujung acara sanak, kemungkinan sanggo iko dulu. Yang ingin batanyo baliak, silakan catat WA awak di situ lah ado, nomor rekening lah ado, dan ingin bagabuang ka grup lah ado pulo di situ. Jadi untuk akhir kato kami ucapkan, kalau seandainyo ado salah-salah kato, salah kecek, kami mohon maaf untuak dunsanak. Akhir kato, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.